Hei whakakapi noa ake, nā te iti rawa o nā tīkiti i hoko mō te tauwhāinga ā-motu o nā kapa haka kura tuarua, ka karo te haere a te maha o nā kaiaruaru i taua kaupapa. Engari i Whangarei ā mātou kāmera me tā mātou tangata a Rapaera Tāwhai i te rā nei i te pōhiri ki nā kaiwhakataetae. Ko te reo karana o Ngā Puhi Kai Ariki, Ngā Puhi Taniwharau. Ko te rā nei he rā tino whakahirahira ki a tātou, a te iwi Māori, engari ki a, ki a mātou, te, ki a Ngāpuhi ki te Tai Tokerau, engari mahi tika ana. Ia rua tau tae mai ai nā rohe 14 ki te whakataetae mō ēnei taonga whakahirahira. He nui nā amuamu i puta mō nā whakahaerena, me te iti noa iho o nā tīkiti kua hokona ki te marea. Heoi, he nui tonu nā mahi hei mahi hei tā te kaiwhakahaere. Ko tēnei rā hei hakareri i te wāhi nei mō ngā rō, mō te wāhanga tuatahi ka tīmata hei te iwa ka, hei te iwa karaka āpōpō. Me te aha he whakanui i tēnei Te Wiki o te Reo Māori. Ko tētahi o ngā tino tikanga a tō tā mātou kōrero ki ngā MCs, kaua e wareware me whakanui tō tātou nei reo rangatira. Nō reira hei tēnei wiki ka tū ko nā kura 44 kei muri i ahau ki runga i tēnei o nā atamira. Ko te tikana e 48 kē nā kura, engari e whā nā kura nō Te Waipounamu kāre i tae mai. Koinei te whakataetae nui rawa mai i tōna tīmatana. Rāpaera Tāwhai, Te Karere. Kia mōhio mai rā koutou ka noho atu a Rāpaera ki Whāngarei mō te roanga o tēnei wiki ki te whai i nā whakanekeneke o te whakataetae kapa haka o nā kura tuarua.